Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak ambo, salamaik datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Terima kasih subscribe, selalu setia, subscriber yang sudah subscribe sedari lama. Terima kasih, saudara-saudari yang subscribe-nya menyusul. Ya, terima kasih mendukung channel YouTube ini. Terima kasih telah mengedit, menge-share, ya, dan menjadikan apa-apa isi masing-masing konten menjadi bahasan duduak di lapau, duduak di kadai, maupun di lingkungan akademisi, tanpa kecuali di lingkungan balai adat. Ya. Baiklah. Jadi, moga dapat dimaklumi, bahasa tulisan sangat terbatas, begitupun bahasa video pada masing-masing channel YouTube. Ya. Bahkan bahasa telepon pun sangat terbatas, tidak begitu mewakili apa-apa yang disampaikan siapapun, dan siapapun itu sebelum menerima, sebelum sampai padanya, pastilah bertanya terlebih dahulu, dan itu hanya bisa ditempuh dengan jalur dialog bertatap muka langsung. Ya, sehubungan judul konten ini adalah Marga Sitepu, ya, jabat gelar tertinggi suku Koto Piliang. Ya. Nah, yang gelar tertinggi itu adalah Katumanggungan. Nah, terkadang marga Sitepu ini, dia memakai nama Irwan Sitepu dan terkadang membubuhi namanya dengan sebutan Tengku. Nah, nan kini baa carito lai sanak? Awak ko basuku apo bamarga? Ko seluruh ko keselarasan Koto Piliang. Cadiak apo tea namo itu? Ko lah nan tajadi ulah indak paduli. Ulah cuma mamikiakan urusan masiang-masiang. Ha, lah nyo sauaknyo dek urang, lah nyo salah gunonyo dek urang. Ha, masih bangga ajo lai jo organisasi masiang-masiang, jo komunitas ikatan keluarga masiang-masiang. Ha, lah jaleh sanak tu. Irwan Sitepu, Tengku Irwan Syah, Datuak Katumanggungan tu ciek urang tu. Ha, jadi sia nan manjabat, harusnyo nan pantasnyo manjabat gelar tertinggi Koto Piliang tu sabananyo. Bahkan beko mulai dipertanyakan lai, siapo tu si Jup Angku Datuak Bandaro Kayo? Sia tu Angku Datuak Suri Rajo? Sia tu mulai dipertanyakan beko balai. Kalau ndak ado nan labiah tahu beko asa usua, ndak ado nan tahu sia nan mamakai namo gala partamo sakali, ndak tahu sia apak, sia amak, bara urang dek kakak. Ah, tu beko ambo gugurkan gala tu sasadonyo di depan wartawan, depan publik. Ha? Jadi malahan kalian-kalian kalau memang iyo baduto, ndak tahu asa usua kalian dimasuakan tansi. Ha, lah jaleh tu. Tu risikonyo. Ha. Sedangkan HP ko jo takajuik nyo, ha. Gala ka ditanggan, ka dimasuakan tansi, ka dimasuakan ka gaduik. Ha. Nah, jadi tolong muda-mudi, AMGPM, anak muda-mudi, generasi penerus Minang, tolong share, tolong viralkan video ko. Awak copot abih-abih galanyo si Tengku Irwan Syah tu. Ha? Si Irwan Sitepu tu. Tarek gala darinyo, adokan ka nan patuik jo mungkin. Ha, lah. Ha, dan itu Datuak Balimo Pariangan tu kalau lah sacaro mamiliah jalur media tu, jo wartawan, jo pangadilan adat, jo mahkamah adat, ha, tu beko ado konsekuensi masiang-masiang tu. Kok ado nan salah makan, ado nan salah tariak, ado nan salah langkah. Ha, jadi capeklah maambiak tindakan kini, kalau lah manempuh jalur hukum, beko pangadilan adat, mahkamah adat, tata hukum pamarintah, ndak bisa sanak minta-minta maaf doh lai, bakujuik. Nah, lah. Nah, itu je lah je dulu poinnyo video kini ko, ah. Ko sangat vital ko, sangat fatal. Kalau ndak di nan patuik, ndak mungkin, jadi wajar, wajar awak ko barantuak-rantuak ko mah. Dan pihak nan katigo, nan tahu nyo mak bak niko ko ah. Sedangkan ambo di rantau ajo tahu ko ah. Nah, pihak katigo nan tahu, entah bodoh, tak jo pandia, jo tengak, jo dungu ah kan. Hanyo mamanciang di aia karuah tu. Makonyo ndak pernah ado kekuatan salamo ko. Nah, wajar ndak ado bersinergi, karano masiang-masiang bi hilang kesadaran. Baa lo ka basatu? Ha, jalur badusanak ndak jaleh, jalur silsilah ndak jaleh. Asal usul nagari ndak jaleh, jalur estafet antaro nagari suok, nagari kida, suok tapi ndak jaleh. Ha, mangecek dalam keadaan ndak mangarati lagi, ndak dimangarti. Ha, lah. Tolonglah bagi-bagian, dukuang channel YouTube ko ko. Dusanak nan hebat maedit. Magiah foto sampul, kalau ambo apo ado ajo nyo. Lah, suruah kalau ado nan komplain beko sanak-sanak bagian, suruah nyo manalepon ka 082179045777. Kalau kurang jaleh sakali sabuik tu, caliak di konten sabalumnyo, rato-rato di tiok konten tu ambo tingga nomor telepon mah, sakalian namo akun Facebook bagai di ma ambo badomisili nagari. Apo visi misi, apo usulan ambo. Ha, lah. Samo jo ibarat di kronologi Facebook ko. Kalau lah mulai heran jo status seseorang, jo bahaso seseorang, kalau ka ditanggapi, simak dulu salengkapnyo, minimal cek status tu. Baco seluruh komentar nan masuak. Kalau masih alun bisa jo lai, alun pasti, alun pede ka bakomentar lai, caliak status sabalumnyo. Kapan paralu, caliak album unggulannyo. Kan ado tu, album unggulan. Caliak album-album posting-postingannyo. Apo karakternyo tu? Ha? Ma-explore urusan pribadinyo kah? Atau ma-explore urusan publik kah? Tu beko katahuan. Jan beko gara-gara ciek status jo lah main ponis jo karakter urang sakali kan? Ha? Lah jaleh sanak tu? Jadi kalau untuak para pamangku nan manarimo gala urang ampek jinih ko, tunggui balai adat tu. Jan sampai kosong, karano kaum ka batanyo ka sinan. Masiang-masiang piket manunggu. Lah, di balai adat. Nan di musajik pun itu lo. Umat ka batanyo mengenai masalah ajaran agamonyo. Iko ulama maninggaan kampuang jo. Niniak mamak lah bapisau tajam jo. Nan cadiak pandai ko lah salah tingkah lo. Tambah lo ko para mande ko. Alah bakurang lo kasih sayangnyo. Lah duo kali jatuah tu, ha. Takajuik lo bagian para mande ko. Tu apo ambo. Jadi, nan disabuik di dalam pasambahan tu, niniak mamak nan gadang basa batuah, baurek limbago matan, babatang sandiak andiko. Ha? Badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, badaun rimbun jo adat, babungo patuik jo mungkin, babuah kato bana. Ha? Aia janiah sayaknyo landai. Ha, itu tu ibarat tu mah. Ha, nan diibaratkan ko sia? Niniak mamak ko sabagai aponyo dalam unsur batang kayu gadang? Nan suluah bendang sabagai aponyo dalam unsur batang kayu gadang nan disabuik tadi tu? Ndak sumbarang-sumbarang ajo doh sanak. Lah, dan bilo, baa caro tagaknyo batang kayu gadang di tangah koto ko? Jadi, nan batang kayu gadang di tangah koto ko, salah satu nan disabuik batang tarandam tu adolah batang kayu gadang di tangah koto. Ha? Itu sacaro lahia baru tu. Sacaro lahia jo adat manusia. Tu nyo beko ado lo sacaro lahia beko di adat alam tu. Ado lo nan batang tarandam. Ampek unsur tu. Aia tarandam, api tarandam, angin tarandam, ha, tanah tarandam. Macam-macam tu mah unsurnyo nan tarandam tu. Dalam ciek aia tu ado macam-macam tu mah. Ha, dalam angin ado lo nan tarandam tu. Dalam api, dalam tanah. Ha, jan sumbarang-sumbarang mangecek, maki-maki batang tarandam, babeh SSBK, adat salingka nagari, ko jan sumbarang mangecek. Kalau ditanyo urang, beko di publik mangango. Ha? Samantaro kanai pacaruik dek urang, lansuang jo layuah paruah tu sakali. Padohal ucam pacaruik seseorang tu, urang bacaruik ko ndak ado maminum darah sanak doh, ndak ado mamakan dagiang sanak doh. Ha, ndak ado mahilangan hak-hak dunsanak doh urang nan bacaruik ko. Ha, urang nan ndak bacaruik, urang nan pandai-pandai elok nyo minum darah sanak tu. Nyo juanyo, nyo gadainyo dikicuah sanak. Ndak berang sanak doh yo. Nah, ka ambo nan maingekkan realita nan tajadi, berang sanak ka ambo. Ha? Ma nan labiah babayo ucapan caruik daripado karajo urang bacaruik-caruik lai ko yo? Ha? Nah, jadi hati-hati saketek di channel YouTube ko, sanak. Ha? Hati-hati bakomentar. Ah, kalau channel-channel kosong tu manyimak jo lah. Parcuma jo nyo, nan channel-channel kosong ko ndak tahu ge, ko dah sia-sia nan bakomentar, ndak jaleh ge doh. Jadi lain kali nan channel-channel kosong ko ambo abaikan jo nyo. Ha? Ambo abaikan jo nyo, baa lo tu? Foto profil ndak ado, postingan ndak ado. Ha, kan? Ha, itu timbun bungkuak namo tu mah, channel kosong tu. Ha, kalau ndak bakomentar jo lah elok-elok. Ha? Batanyo elok-elok. Kalau alun jaleh batanyo. Iko alun lai manyimak salengkapnyo, disuruah lah dek awak manyimak. Simak salengkapnyo kecek awak. Ndak paralu keceknyo doh. Ha, tapi inyo bakomentar seolah-olah tahu isi konten tu. Sia nan gilo tu sanak tu? Ha, lah sanak. Ha, tolong share video ko. Ha, silahkan singgah ka akun Facebook Pangulu Marapak Alam. Ha, kalau ado nan komplain ko, ambo ulang nomor ciek lai, 08217904577. Sampaian ka bupati tu, ka gubernur tu. Sampaian ka urang seni budaya tu, dunia persilatan mubalik ko, ka tu. Ha, lah, sampaian. Alah, terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, kok stang lu. Ah, lah lamo ndak bakudo, kudo lah malompek. Alah lamo ndak basuo, cubolah rokok ciek. Ayam berkokok di atas genteng, ndak merokok ndak ganteng. Lah sanak. Videonya aja ngadep ke mana? Ngadep ke sana. Ngadep ke sana. Layar belakang. Ngadep ke sana gimana? Yang layar depan itu. Oh, ya udah, nggak apa-apa lah. Yang penting suara. Ah, makanya Facebook ini nggak pakai-pakai, eh, Facebook ini lagi. Makonyo channel YouTube kan ndak pakai-pakai foto sampul doh, apo ado ajo nyo. Kalau lah salah, lah salah tu mah, kalau salah setting ko itu. Nan paralu tu ucapan. Lah sanak, terima kasih banyak. Ah, ado nan ka dibuekan baju perai, bini-bini sanak ndak? Wah. Ah, nan ka dibaok raun bagai. Nah, lah, terima kasih banyak. Yo, nampak sanak tu. Ha, ko masker Pemda ko. Lah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahumma amin. Nah, ndak ciek-ciek kopiah sanak ha. Ko harus diuraian ciek-ciek sanak ko mah ha. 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 Ha, di kapalo tatutuik, batutuik jo kapalo. Ha. Ndak sambarang-sambarang doh sanak tu ah. Itu sanak. Ah, ka mancaliak album foto ambo sanak ndak? Wah. Tu ah, tu album foto ambo tu. Nampak sanak tu ah. Ah, bacando artis. Ha. Artis-artis Parsi tu rato-rato tahu jo ambo tu, malah lamo ambo puta-puta arisan di grup di Parsi tu, tu mah. Kalau di daerah Jakarta lo ka sanak carito lah, rantau mano kiro-kiro sanak, ka ma lai, Kalimantan, Riau, Riau Laut, Riau Darat, Medan. Jakarta jan nyabuik sanak lai. Ha. Pak sanak tu ah. Ah, maaf lah, bari rila jo maaf, ambo ko konten ko bacampua baso Parewa lai yo, baso niniak mamak lai jo, babagai-bagai. Tu ah. Ati sanak tu. Lah, tarimo kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Andi asal Kanagarian Kacang, Kabupaten Solok, Tapian Danau Singkarak, kini berdomisili di Bandar Lampung Kota.